At your order. Des is Secke, gell? Come on, come on. Mittendrin springt noch außer. Gleich bringt er. Units ready. We eliminate them. Genehmigung. Jetzt gib mir mei Genehmigung da her. Go, go, go. Oh, ich mein nix mehr. We eliminate them. Enemy in sight. We are ready, sir. Ready to attack. Oh, Baby. Chaos an der Front. Go, go, go! We are ready, sir. Here we go again. Ready to attack! Go, go, go! Eliminate 'em! Und der Tiger, verwundet oder was? Und verpufft. Come on, come on. At your command. Go, go, go. Alter, was is denn do noch? Der Krempel hier. Transport ready. Hurry up. Wo is mit durch? Yes, sir. Unit okay. Commander? All right, sir. Wie schaut's denn aus mit der Ding? Unit ready. Die Muni is frei geworden. Ganz zufällig. Fight! Go, go, go! Ich glaab, die Dorfidylle is gestört. Bei den ganzen Nazis. Here goes. Go, go, go! Go, go, go! Let's do it! Any orders? Repairing. Sappers ready, sir. Repairing. We are ready, sir. Wir brauchen da drunten dringend Verstärkung. Start engine. Ich glaab, da steht noch einiges drin. Der Sniper, der lebt noch. Kommt der da hinten runner, Niki? Ready to attack! Let's do it! Da is immer ein Durchfahrt, du. Transport ready. Einen Jeep brauch ich. Oder zwei. Transport ready. Moving. Unit ready. Ja, da is ein Grüppchen. Transport ready. Come on. Ready to attack! Hurry up! Was spricht dann? Haben sie es gut gemacht? Unit ready. We are ready, sir. Pass auf, wir haben da noch die schmale Wege, gell? Schlecht zum Stürmen. Aber en annern Weg gibt's nit. Got it. Drauf geschissen. Wir brechen durch. Mit dem Tour geht das. Das ist ein bisschen flotter. Ja, da unten die bösen Nachbarn, gell? Typisch. Unit ready. Hier herrscht ja kein Frieden, wenn du Nazi als Nachbarn hast. Unit ready. Und jetzt du, halt. Also, ja. Got it. Wir bombardierten sie. Ja, jetzt gut. Enemy in sight. Got it. Achtung, Antitank. Attack. Der Trupp ist weg. Go, go, go! Unit ready. Moving on. Aber Kumpel, langt dir das? Start engine. Zum Sieg? Schwer zum Sagen, oder? Got it. Aber jetzt die große Frage. Muss ich alle Feinde weghauen? Start engine. Manchmal ist der Fall, gell, bei Soundtrack. Und dann fängt das große Suchen an. Moving on. Also, ich mein, drunten bin ich, oder? Das war der Plan. Aber der Rest der Feinde. Unit ready. Ready to attack. Let's do it. Let's do it. Unit ready. So, ich mag fast behaupten, da sitzt da welche erinnert. Go, go, go! Enemy in sight. Start engine. Die Säcke. Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Unit ready. Alter, wer spricht da? Western Beach, da waren wir schon. Control of the Hinterland. Also ich sag dir, die Kontrolle hab ich. Bei die Bombe, ich glaub, die brauch ich doch nimmer. Und da hinten? Hurry up! Schickt mir durch, wie zur Form. Ready to attack! Hurry up! Unit ready. Ready to attack! Let's do it! Wahrscheinlich muss ich wieder jeden Feind weghauen, gell? Let's do it! Bis auf den letzten Mann. Yes! Und dann schafft das erst. Let's do it! We are ready, sir. Yes. Let's do it. Yes. Pass auf, de losen mer etziehung. Let's do it. Jeder, wo e Haus, den sehn mer schon. Wo sitzen? Ready to attack. Let's do it. Fight. Aha, etwas. Use ammunition spike. Ja, das. Yes. Let's do it. Wo ist das? Yes. Let's do it. Ready to attack. Let's do it. Ready to attack. Let's do it. Ready to attack. Let's do it. Let's do it. Ja, Mann. Kloarbeit. Unit ready. Go, go, go. Ich mein, ich bin e bissel lästig. Ready to attack. Let's do it. Commander. Eliminate them. Ready to attack. Let's do it. Let's do it. Ready to attack. Pass auf. Ready to attack. Let's do it. Ist schon besiedelt. Let's do it. Ready to attack. Ja, Freunde, Etziehung. Unit ready. Wohnungen frei Haus. Yes. Let's do it. Transport ready. Unit ready. Got it. Oder mit den Buden zusammenschießen. Attack 'em. Dann seht ihr das auch gleich. Eliminate them. Aha, das. Attack 'em. Attack 'em. Ready to attack. Let's go. We are ready, sir. Attack 'em. Eliminate them. Enemy in sight. Attack 'em. Enemy in sight. Pass auf, die Bumde, wo rennen sie? Seid mir doch. Hurry up! Yes. Let's do it. Ein bissel ansiedeln. Ready to attack. Let's do it. Yes. Let's do it. We are ready, sir. Attack 'em. Attack 'em. Got it. Und dort drunten, schwer zum Sage. Wahrscheinlich in die Häuser, die Säcke. Ready to attack. Unit prepared. Attack 'em. Dann reiß es ab. Okay. Enemy in sight. Attack 'em. Okay. Und die Nazi sieht die freiwillig aus. Oder bei Räumkommando. Enemy In sight. Enemy in sight. Attack 'em. Enemy in sight. Attack 'em. Enemy in sight. Eliminate them. Yes. Let's do it. We are ready, sir. Attack 'em. Ja gut, do drunnen hau's kaner mehr. We are prepared. Alle auszogen. Und zwar freiwillig. Start engine. Und die Bunker, wann die geklärt? Here we go again. Yes, Commander. Und die Herrschaften? Come on, come on. Die schicken ma über die ganze Karten. Colonel, quick! Yes, let's do it. Ready to attack. Let's do it. Unit ready. Got it. Alter, passt auf. Wollen Sie sie abführen? We are ready, sir. Go, go, go! Colonel, let's go. Na Mann, einziehung. So, besonders is sie friedlich. Yes. Hurry up! Yes. Let's do it. Was sagt der dazu? Fahrt ihr die Farm? Zieh ein. Ready to attack. Let's do it. Yes. Let's do it. We are ready, sir. Unit prepared. Attack 'em. Okay, Freunde, das war's. Wir haben's bis auf den letzten Mann ausradiert.